Junta, building better Africa. Ino kwa inu nonse amene mukumvera wailesi ya Times pakadali pano. Ine ndikulandireni ku program imene ya kulinji lero pa 24 November 2025. Ine ndileya malekano ndikukhulupirira kuti sabatayi mwayiyamba bwino chifukwa ili ndi tsiku limene Yehova watipasa kuti inu ndine tikondwere komanso tisangalalemo. Mu program yathu ya lero ya kulinji tikhale tikuwunikira ndondomeko ya chuma imene nduna yona za chuma a Joseph Mwanamveka anapereka sabata yatha lachisanu ku nyumba ya malamulo. Ndondomeko ya chumayi ili ndi mfundo zochuluka ndithu zimene zayikidwa pofuna kukonza chuma cha dziko lino komanso kuonetsetsa kuti boma likutolera ndalama zochuluka maka misonkho kuthandizira mbali zina ndi zina za boma. Bajeti tsopano yakwera kufika pa 8.58 trillion kwacha kuchoka pa 8.07 trillion kwacha. Komanso taona mu budget kuti zina zimene zasintha ndi msonkho uja umene anthu amalipira tiziti VAT kuchoka pa 16.5 kufika ndithu pa 17.5%. Taonanso ndalama imene imadulidwa msonkho makamaka malipiro a anthu kuchoka pa 150 kufika pa 170 kwacha 170,000 kwacha. Ndiye izi ndi nkhani zimene tikhale tikukambirana programu yathu ya lero. Budget imene yabweretsa ndithu mtsutso pakati pa Amalawi ena akudera nkhawa kuti yayi kukweza misonkho kupitirire kuchititsa kuti miyoyo ya anthu ikhale ndithu yovutikabe, anthu akhale akulipira zinthu mitengo yokwera ndi zina zotero. Komano program yathu ya lero tikhale tikuwunikira nkhani zonsezi, ndipo amene atithandize kuwunikira nkhanizi ndi akatswiri pa nkhani za chuma. Mu programuyi tili ndi Abetha Bangala komanso Mirwad Tobias, amenewa ndi akatswiri pa nkhani za chuma mdziko muno. Koma monga mwa nthawi zonse mu studio muno sindikhalamo ndekha, ndipo lero ndachitika mwayi kuti ndili ndi Wayana Chunga. Mwadzuka bwanji Chunga? Ndadzuka bwino, kaiweyo Leya? Inetu ndadzuka bwino. Mwasowa tuka basi pa program imene ya kulinji? Nasowa ndithu, ngati zinthu zetu zimafuna kumapasirana. Wina akachita winanso achiteko. Sizongoti basi tu wamuyaya. Komanso nthawi zina zimathandiza kuti ena asunthe akagwire ntchito zina. Onatere iwo aja ali ku holiday, awanangwa kuno ine ndathamangiramo. Ndikuti ntchito imene magwirayo wina alowapo. Ndi mmene timayina kukhalira. Ndakulandirani mu program yathu. Ndathokoza kwambiri. Ndiye tikalenso ndatola nkhani yathu kuchokera madera osiyanasiyana kuti timve liwu la Amalawi, chifukwa programuyi ndi ya inuyo Amalawi. Ndiye tikupatseni mpata kuti nanunso mupereke ndemanga zanu. Poyamba program yathuyi Wayana, waona ndondomeko ya chuma. It's about 46 pages. Ukuona kuti mu ndondomeko mmenemu chinthu chimene tikuyenereka kuti titolemo kwambiri Amalawi ndi chani? Nkhani ya budget imakhala nkhani yovuta. Kuvuta kwake nkuonena kuti anthu amayang'ana nkhani ya budget pamaso andale, komanso amampa kuona kunena kuti kodi budget imeneyi indikhudza bwanji ineyo as an individual. Ndiye alipo enanso amene amayiona budget iyo ngati ntaji kuti ajapo chani. So budget anthu amayiona maso osiyanasiyana. What I would have loved is for Malawians as a people to look at the budget constructively. Kwasiya makaka achipaniwo apo nkuwaona manambala aja ndi nkhani imene ili manambala amenewo. Chifukwa mukamapanga budget ndiye kuti mukupanga ndondomeko ya chuma. So ndondomeko ya chuma imene okhala ndi a story, nkhani
imene yakuthandizani kuti mufike pa manambala amenewo. Simungangoyika kuti manambala akuti munthu afunsati manambala mwacho sakuti. Nde imene yoyo nde motivation, budget motivation imene amachita a Minister of Finance kufotokozera kuti chimene tufuna uchita ndichi nde manambala ndi motere. Koma asanafike pamenepo pali zigawo zingapo zimene tifuna kunena mwansangasanga. Chigawo choyamba iwowa anafotokozera za mmene chuma chilili panopo, mmene achipezera mwa njira ina. Aboma la Malawi Congress adasiya zinthu motani. Ndewo anafotokoza ndithu kunena kuti khala ngati zinthuzi sizili bwino kwenikweni. Anafotokoza ndithu kunena kuti zikuoneka kuti panali ndalama zimene zinayikidwa kuti zigwiritsidwe ntchito for the whole year. Unfortunately, aboma limene lachoka la Malawi Congress anagwisa ntchito madera ena ndalama zochuluka kuposa zimene zidaganizidwa kuti zigwiritsidwe ntchito mu department imeneyo kapena kudera limeneyo, that particular vote. Komanso adafotokoza za nkhani zokhuzana ndi mwina pamene poti ngoti na mwansangasanga ifika anthu akhala kukamba nkhani imeneyo. Anakamba apo ndi madera amene ndalama zinaoneka kuti zinali spent a lot, ndipo malo amodzi amene was budgeted. Koma anakamba ponso ndithu zonena kuti panali kulemba ntchito kochuluka kumapetoko. Tindaona massive recruitments mu civil service. Kwalemba ndithu anthu za umoyo, kaza polisi, za usilikali ndi zina zoterozo. Akuti chimene chachitika nchonena kuti ndalama zimene dziko lino linapeza as revenue, ndalama zokuti tapeza ngati kuzala misonko yetu. Akuti government wage bill yokha, ndalama zongolipira anthu okwera ntchito, zinatenga almost 40% of the country's domestic revenue. Kuti chuma chimene tinachipeza patokha kunoko lokale, kuno ku Malawi, 40% of it, almost half of it, kupita kungolipira masalary a anthu amene amagwira ntchito mboma. More the reason for us to understand kuti mwina chipake boma italowa like Molteria ngati kuti kuimisa kaye kuna banje tisalembeka anthu antchito. Chinanso mwansangasanga anakamba ponkhani yokhuzana ndi low forex reserves, kapena kuti kuchepa kwa ndalama za kunja. Takati kudziwa tenkani ya forex yakayikuvuta. Ndiye pamenepa ananena kuti iwo apeza kuti zifuka 5 ndi zimene zimapangisa. Pamene choyamba ananena kuti premature expiration ya Extended Credit Facility ECF by the International Monetary Fund in May 2025. Ndito tilali ndi ubaloja wa bungwe la kunja la IMF, International Monetary Fund, ndipo utatha ubaleo mu May 2025 zinachita affect nkhani ya forex. Chachiwiri, withdrawal of aid and donor funded programs, kumbukira nachina USAID adachoka. Chachitatu, narrow export base. Ndiye kuti katundu amene timagulisa kunja wakhalabe ali wochepa. Timati tikagulisa katunduyo sizimakwanira ndi zinthu zimene ife timafuna tigule kunjako ngati imports. Number 4, debt service obligations. Kumbukira ni Malawi imatenga ngongole. Konkuno ku Malawi imene timati local imeneyo ndiye kuli domestic, foreign, domestic ndi foreign. Akuti ngongole za kunjazo timanena kubwezana kama mabweza mmakwacha ngati mubweza so mmadola. Nde chomaliza kuti accumulation of extravagant and careless spending behaviors by the government. Akuti boma limasakaza ndalama mosakaza chichewa chabwino. Ndi akambapo nkhani ya foreign travel, maulendo akunja. Akambapo za overstuffing kuti kuma embassy kumakhala anthu ochuluka. Akambapo onso zokhuzana ndi purchase of high value assets, kuti mwina timagula katundu wina wankulu kwambiri oti mwina ndi chuma chathu sizikugwirizana ndi katundu uyo timagula kunja kuisaso ntchito madola omwe aja. Ndiye atafotokoza zimene zozo. Kenaka anayamba ndithu kufotokoza za mene iwowo atachitire differently. Ndiye kunkhani ya fiscal discipline anayikapo mfundo zingapo zimene iwo atachite differently, kuti pakhale kagwiritsidwe ntchito kabwino kachuma,
kuti pasakhale kusakaza kuja kukamba kuja ndi anakamba ndithu zonena kuti akuluakulu ngakhale nduna kandi ma PS ndi zina zoterozo akuti maulendo akunjatu anthu asawerengere chifukwa akhala atatu okha kwa munthu mmodzi kapena kuti office imodzi satenge kwa individual koma rather the office. Komanso anakambapo zonena kuti pakhala ndithu zija zonena kuti mukamapita kunja zokwera ndege kumakwera kuja kodulirako business class yayi tenti zikwera ukochepirako ndrama zini misonkho ya Malawi. Anakambanso nkhani yonena kuti procurement of motor vehicles kuti kungogula magali moto ndithu zodula zija pano ayambayi misakaye pazichitokhala exceptional cases kuti avomere. Ndi anakambanso nkhani ya recruitment kuti kulemba ntchito anthu mboma ayimakaye unless pakhale exceptional cases as well. Ndi anakambanso nkhani ndithu yonena kuti pamenepo pakhalenso head count kapena kuti kusimikiza kuti kodi tilidi ndi anthu 3000 kapena ena awatu ni ma ghost workers nda kuti pa 9 December pakhale kauniuni amene kukhale kuti munthu aliyense lea malekano uyu wakuti uyu wakuti David Kadama uyu aliyense tisimikize kuti muli anthu angati. Ndi anakambanso nkhani ya size of delegates kuti pakamapita maulendo pakamakhala maulendo akunja pakhala malire ndithu kuti anthu sizoti ulendo akuita nani a WHO kapena akuita nani a UNICEF kunjako ndiye kunonso nkomanira kuti tipase allowance tupita kunja kwa UNICEF ayi mugwisa ntchito za amene akuita naniwo ifeyo ngati Malawi sititenganso ndalama iliyonse kupasa ninu yayi. Anakambanso nkhani yokhuzana ndi ku procurement ndi kuja ndi anakamba zambiri extra budget request ali pa anthu ena amene amapita nkonena kuti inde tikudziwa kuti budget tunapasa zotere koma takumana ndi mavuto otero ndi kufuna kuti mutiwonjezere akuti samalola treasury chonde msamalole wina aliyense kubweresa extra budget request. Anakambanso nkhani ya fuel kunena kuti akuluakulu aboma kaya nduna ndi madepute yawo ndi enanso akuluakulu aboma akuti amakhala pa janda allowance ya mafuta akuti 30% akhala akuachosera with immediate effect ya mafuta awo kapena kuti allowance ya mafuta mwaimwereratu ndimachita kuona nthawi ndili kodi amaiza mwina ndisirepo mwepo kwinako ndi nkhani ya misonkho ndiye boma sopanali mafotokoza kuti kodi ndramazo azipeza bwanji ndiye amafotokoza kuti zina azitinga ku misonkho ndi misonkho ija ayisanja mosiyanasiyana tifotokoza kenaka anafotokozanso osati misonkho chabe iyi imene timapereka ku pay as you earn komanso tipite ku zinthu zina zimene timachita awa makampani macooperative kale amati kampani yopanga 10 over 10 billion ndi imene amatani amayambira kupanga misonkho pana kuti ayi ngakhale kampani ya 10 over ya 5 billion nakonso tiyene kansonkho kasekhalako ndi makampani ena amathamangira kunena kuti ife sinapange profit akuti ayi ngakhale ino amene simupanga profit pazikhala kena kake ka 0 chakuti kamene muzitani moyenera kuti muzichita contribute ndiye kwapezeka kuti kuli zinthu zinaso ngati tilekeze nyumba za rent zimene iwo amene kodi inu amene muli ndi nyumba za rent akuti samangonyamula ndalama za landlord ku landlord iko kuzikhala sokena kake kansonkho kochepa kuti muzipitisa kuboma ndiye kuli zinthu zosiyana pamene pananena apo kuzina kuti izimene zinazofuta kuchita kumbuyo kukumbukira na DPP adayesera apo nthawi yake ya landlord inakanika nda ulendo una kuti Malawi housing inu Escom nda water board tithandizeni chifukwa anthu eni akewo amalipira zimenezo ndi kumakhala address ndi dzina lamwino kwa nyumba ndi kuisa ntchito kumeneko kuti anthu azilipira kena kake msonkho ndi ayesesa kuti ayesesa ndithu kale VAT imene 16.5 ayisunda ili pa 17.5 kwinako ndiye tizikamba sono za misonkho kuti amene amalandira ndalama motere azidulidwa msonkho wotere azidulidwa msonkho wotere tifotokoza maybe later on. Tathokoza kwambiri mwatitambasulira ndithu bwinobwino ndikukhulupirira zokuti anthu amene sanatsatire ndondomeko ya chuma imeneyi panopa akutha kutsatira ndikutha kuzindikira kuti apa zikuyenda motere apa tili mene nafotokozera muja tili ndi Betha Bangara amene watu si munthu wamba ndi munthu wamkulu ndithu amenewa amaphunzitsa
amaphunzitsa ophunzira aku University of Malawi amene amachita maphunziro okhuzana ndi nkhani za chuma. Kupatulapo apo iwo watu ndi a senior lecturer kumeneko, komanso ndi president wa bungwe lija la Economics Association of Malawi ECAMA. Nde sitikuyankhula ndi munthu wamba iyayi, ndi munthu amene amadziwa bwino, amatsatira bwino nkhani za chuma. Mwadzuka bwanji Mai Betha Bangara? Ino mai maleka ano kumene. Inetu ndadzuka bwino. Chikomo kwambiri kaya chunga. Ineso ndadzuka bwino mai. Zikomo. Mwaimva kuma introduction iyo? Ndipo tungathanga kuti nanonso muphunzitsa nawo kwathu. Yo kupasani pressure atu. Senior lecturer, eh? Dr. Betha Bangara Shakadza. Ndondomeko ya chuma ndikukhulupirira zokuti mwayiunikira bwinobwino, ndipo achunga afotokoza mwatsatanetsatane zimene zili mu ndondomeko ya chumayi. Inu mukuiona bwanji ndondomeko ya chuma imeneyi potengera pamene dziko lino lili pa nkhani za chuma? Ifeyo ndingogwirizana ndi achunga kuti kwambiri mwina tikamayiona budget timafuna tingonena kuti misonkho yakwera kapena ukuku aonjezera ndalama kapena uku mwina zachepa. Komano chimene chimatsitsa dzaye kuti njovu ichoke nyanga chimene no timayenereka kuti tiunikireko kwambiri, chifukwa tikatengera amene anaunikirira achunga koyambirira kuja aonetsa ndithu mmene ndiye kuti boma ili lapezera zinthu. Ndiye kuti atenge pamene paja kupita chitsogolo kudzafikaso pamene adzapange budget ina timayeneka kuti tione kuti kodi tiyenda bwanji, chifukwa akamayika ndondomeko ya chuma ija imakhala kuti imene ijayo ikuyeneka iyende chaka chonse kudzafikaso chaka chamawa nthawi imene amawerengaso budget ina. Koma zikuoneka kuti mwambiri tikaonetsetsa ndiye kuti ndalama zinathangati zinatha zagwiritsidwa ntchito mopitirira mmene timayeneka kugwiritsa ntchito. Komanso chachiwiri muone kuti panalinso kukonzakonza kwina kapena kuonjezera kwina boma ili litalowanso mbomamu, chifukwa mukumbukire kunadzapezeka kuti enaja mwina 50 imene timaiti AIP sinali ndi anthu 1 million chakuti, inali ochepa. Ndiye kuti pamene paja pamafunikanso tiwonjezereko. Kunali zina ndi zina zimene zimabweranso mkati muja zokuti zimadzafunanso ndalama. Endi tikamanena izi timakhala tikuonjezera. Ndikumbuka tinadzanenako atanena kuti sukulu za sekondari zikhala zaulere, achotsa maidi, achotsa maeso atani. Ifaye kama tinadzafotokozeraponso kuti tikamakondwerera zinthuzi tizidziwa zokuti pamene paja panali ndalama. Kodi tikamachotsa ndalamazi amene akulipira zimene zindi ndani? Boma ndalama silimapeza kwina kulikonse, limapeza ku misonkho. Ndiye timafuna tiunikirepo kuti pamene tikukonza zina ndi zina tidziwe kuti kopeza ndalama kumakhala ku misonkho. Koma mwina misonkho ija tikayika pali ndi mwina mmene mwina Amalawi amafunanso ataona kuti ndondomeko iyi yayikidwa chonchi, awa malipira kale msonkho mwina msonkho kukwera, awa samalipira msonkho kapena msonkho mwina awawonjezera motero. Komanso kuli malo ena amene timafunitsitsa titaona kuti pamene tikunena kuti zinthu zathina ndithu ndipo tikuona boma la sintha achunga nafotokozera bwino 30% cut on mafuta amene akuluakulu boma amalandira. Pali kuchepetsa maulendo amene akuluakulu boma amayenda. Zimene ndoti zikusunga ndalama zakunja zimene ziko muno zikutivuta. Komanso tikusamalanso chuma chifukwa akapita anthu mwina 20 30 pakati poti maona mwina kuunga mwina 60. Ndiye kuti pali ndalama zambiri zoti zikanatha mwina kukamanga ka school block kwina kwake zimakhala kuti zaluzika mukanthawi kochepa. Tikamapanga chonchezo kuti chikumbumtima kapena picture imene tili nayo ya dziko kuti chuma sichili bwino kwenikweni.
koma tikufuna be kuti tikatero tiunikirenso mbali zina ndi zina and zizi tinanenanso kuti mwina tikhalanso mwapadera ndi anduna kuti ngati ena akulipiranso ka VAT fati kamanena VAT aliyense ndi kuti akulipira imene jayo osauka wolemera imakhala ndithu chimodzimodzi pamene mwina tikaona misonkho ya peyi ija imakhala kuti amene ali ndi ndalama zambiri ndi kuti akulipiranso kwambiri ali ndi zochepa mwina alipira zochepa koma taonanso achotsa pena pake timati pa middle class ina yake koma timanenanso kuti mwina akanaloweranso mbali ina kuli mwina ma school fees amene boma likulipirira akuluakulu anawo kuti mwina tikatenge list yaku kandi ku Kamuzu Academy kandi kuti ndikuona ndalama zimene boma likulipira ma fees zimene zijazo mwina tikanasinthanso tikuona papa mu budget momwe jana fotokoza kuti ngakhale ma state owned enterprise amene boma limapanga subvent pali ena amene kuti adzipereka ndalama ngati ma profit awo ndi zina zotero ma dividends kuboma likuyembekezera mwina 28 billion iwo aja akapereka 5 billion kodi china chititsa ndi chani anthu amene wawa kapena makampani amene wamwe zaka 5 zinazi kapena kuyambira mbuyo amatani ndiye boma silingamango support anthu amene mwina sakubweretsa zimene amayenera tiyerekeze kuti ine ndikupanga business koma ndikumpatsa nyamata wanga uzikagulitsa zinthu izi uzindibweretsera ndiye nyamata uja ulendo ule osangopetsa ndalama zochepa koma ineyo aja akanena kuti ndikufuna sugar ndikufuna sapato ndikufuna chani ndikumpatsa zonse zija ndikutanthauza chani ndikhala ngati kuti anthu aja ndikusangalala nawo kuti ngakhale asamabweretse zimene ine ndimafuna koma iwo zimene amafuna ndiwapatsa pamene paja ndimene katiunikirepo sufa zimenezi zimene zikuchepetsanso ndalama mwina zimene boma likutolera movutikira tikukongolanso kwambiri sipapa pamene tateremwa anduna aonjezeranso ndalama imene tikuyeneka tibwereke kuti itipititse kufika chaka chamawa pamene adzabwerenso ndi budget ina kodi tikatere sindiye kuti ngati timanena kuti ndalama zonse zimene timatolera aye mwala 50% imapita ku ngongole ma interest payment mujacho ngananene kuti 40% ndimene umapita mwina kolipirira anthu mudziwe kuti 50 imapita kumeneko kodi tikaonjezeranso ngongole zimene tikubwerekazi kutonzo chaka chamawa tikuyeneka kumabweza mochuluka motani chifukwa domestic borrowing imene tikuchitayi ili ndi mavuto ake imachepetsanso ndalama zimene boma limeneka ligwiritse ntchito monse mzipatala chitukuko ndi zina zotero panso tikatero ndiye kuti ngati zina zikuchepa chitiyembekezera chitukuko chachikulu kutonthera zoti ngati kuti tikufunanso chitukuko china ndiyoti misonkho inanso idzayeneka ikwere zimene tikuyeneka kuti ndithu tikamakhala tiunikirebe mwapaderadera kuti budget yathu ikuyenda bwanji ndiye mwina mongoyambapo tikuyeneka kuti tiunikire mujanena kambirapo kuti pali mwina ndi mwina momwe boma litha kutsinatsina ife ngatayeka matakhalanso tikudandaulako kuti misonkho imatoleredwa mdziko muno koma pali kutayika imene timati leakage kudontha kumene kumachitika misonkho ija isanakafike kogwiritsa ntchito tikudontha kumene kuja tinayambako taona kuti kumadontha mochuluka bwanji inapangako pulogalamu ina yake ndi Ndevu za Mwayi inaonetsa mmene misonkho imatayikira m'mayiko ngati athuwa misonkho yokuti ikanamanga zinthu zikuluzikulu koma chifukwa chokuti mabizinesi ena ake akuluakulu akugwiritsidwa ntchito ndi anthu ena akenso anthu amene ajawo akangonena kuti ndisindipereka misonkho akakamangidwa kumabwera mafoni kuntunda nkunena kuti amene asini tikatero ndoti sitikukonza ndiye apapa zinthu tinene kuti sizili bwino chifukwa tikadzaona kuti budget yokuti imayenera iyende mwina miyezi ingapo koma halfway yatha kale ndiye tikukabwerekanso kuti tikonze mumene muja momwe mmeneka kukonza komanso tikaona sikuti izi sizikuphinja tiphinjika ndi misonkho sikuti makhala yokondwerera. Tithokoze kwambiri Madamu Chikadza chifukwa chotiyambira moteromo. Zikomo kwambiri. Apanso tili ndi Millward Tobias amenewa ndi katswiriso pa nkhani za chuma mbuyo mwanagwirako ku office ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko office ya Malemu Saulos Chilima komanso iwo amapikisana nawo ngati mtsogoleri pa chisankho chapita chija tachitika mwayi kuti tili nawo pano. Mwadzuka bwanji Millward Tobias?
Ndatuka bwino ka ino Lea Bwana Chunga and Dr. Bangala. Ifenso tadzuka bwino. Ndikumwandile. Mwamva mene alankhulira Dr. Betha Bangara Chikadza komanso Wayana Chunga. Ndimafuna kuti musaduseso momwemo komano kwa inu timafuna tidziwe kuti mwamva mene afotokozera Dr. Betha Bangara Chikadza. Kumapeto ndimafuna ndiyambe ndi nkhani imene amalizira kumapeto yokhuzana ndi misonkho imene timatolera. Timafuna tidziwe kuti potengera ndi mene dziko lino limatolera misonkho yake zimene ndalama zambiri nso mdziko muno timadalira zochokera ku misonkhoko. Mukuona kuti ngati dziko tili ndi kuthekera kapena kuchulutsa timisonkho tina ndi tina kuthekera kokuti titha kupeza ndalama zimene dziko lino limafunika kugwiritsa ntchito pachaka? Njira yodalirika kwambiri pochulukitsa ndalama za misonkho ndikukweza chuma. Chifukwa chakuti chuma chikamakwera mmachulukitsa mwayi wa ntchito, anthu amene akupanga business zawo zimakhala zopindula. Ndiye ngati munthu ali pa ntchito amakhala ndi kuthekera kuti azikhoma msonkho wa pamalipiro, komanso ali ndi kuthekera kogula ndi kuti akapita mu shop mu stolo akakumananso ndi msonkho wa VAT. Ngati munthu sali pa ntchito sakupanga business iliyonse ndiye kuti sakugula. Kwa munthu akufunika aje ndiye makhala kuti aliyense azifuna mtukula pakhomo, aliyense azifuna CCP chifukwa chakuti anthu alibe pogwira. Ndiye yes kuthekera kulipo. Dziko lino tili ku primary tinkaphunzira timati factors of production, land, labor, capital management. Ifeyo mphamvu komwe tili ndi mphamvu kwambiri ndi land ndi labor. Tili tigwiritse ntchito kumeneku ndiye kuti aliyense amene ali ndi mphamvu ndipo akhoza kugwira ntchito mwayi wa ntchito awupeze, kapena akhoza kupanga business yo ayipeze. Tikhoza kukhala ndi anthu ambiri amene akupereka misonkho. Tikakonza chuma ndiye kuti timapereka chikoka kwa makampani amomuno komanso akunja amene amabwera kudzayambitsa ntchito zawo. Ndiunena pano makampani ena akunja sangabwere kumala kuno kudzayambitsa ntchito zawo chifukwa kuti msika ndi waung'ono. Tikakhala kuti chuma chakwera anthu makampani amadziwa kuti kuli msika kumeneko, tikhoza kuyika factory. Ndipo tiunena pano pali makampani ena amene amangotenga zinthu zochokera dziko lina kubweretsa kuno kudzangogulitsa. Ifeyo timakhala ngati msika koma sitipindula ngati mwayi wa ntchito komanso ndi misonkho imene tikanakhala kuti kampani chaili kunoko akana makhoma. Ndiye timakhala kuti tikonze chuma mwayi ulipo waukulu oti tikhoza kukweza ndalama za misonkho zimene timazipeza. Komano ndinenenso maganizo amene ndali nawo musanatifunsoli apa budget iyi kuti ine kuona kwanga pali zinthu ziwiri. Budget yabwera pamene ngakhale mu budget monso avomereza dziko tili pa mavuto, mitengo ya zinthu ndiyokwera kwambiri, chonga dzanja ndiyokwera kwambiri, ndalama zakunja ndizochepa, ngongole ya boma 21.6 trillion, ndalama zambirimbiri. Kuti muiphwasule ngongole imene jamuna kuti pali magawo atatu, pali ndalama zimene tabwerekazo ndiye pali mbali yobwera chifukwa cha kugwa mphamvu kwa ndalama yakwacha kweni wadi kumbali poregula ndalama ngongole ya ndalama zakunja. Chifukwa ngati tabwereka $1 ndiye $1 ija ndi 1000 kwacha, ndiye tikamaiwerengera mmakwacha tizenena kuti tili ngongole ya 1000 kwacha. Koma tabwereka $1 yomweyo ndiye $1 yafika pa 2000, tikamaiwerengera mmakwacha tizititi ndi ngongole ya 2000. Ndiye kuli mbali ya chongola dzanja kweni kumbali ya ngongole za mdziko momwe. Ndiye ndinaonekira ndikuona mmene budget ilili, ndikuona kuti kodi tayamba kukonza chumachi, ndikuona ngati pakadali pano yankanga ndoti sitinayambe kuti chibwerere mu chimake. Komanso naganiza ndimuona kuti Amalawi apsinjika kwambiri, malipiro ndiochepa ndikale, tuma business siti kuyenda, komanso kochepa kakupeza kacha kakumangodyedwaso ndi inflation. Ndike nakonso nkudzangonjikaso misonkho ku ndinoona ngati misonkho ina ikadachepa. Koma chandandakulitsa kwambiri
ndikuti sindikuona collective sacrifice chifukwa ngakhala nzanga anena za ma austerity measures mwachitsanzo ndipereke zotsitsawo mafuta ndi 30%. Pathayi imene ndaona mafigala nduna imakhala imalandira ndalama za mulingo wa mafuta 1000 liters per month. Kuchotsa ndi 30% ndekuti pakanalibe 700 liters. Mukachita masamu ndi 3500 mtengo wa pano munda kuti 2,450,000. Mukatengera nthawi imene budget inkapangika mafuta ali pa 2,531. Muona kuti saving yo ndi 81,000 kwacha pa mwezi. Ine ndikuona ngati kuti akanachita kuposera pamene popo. Nkhani ya kukwera ndege economy class imene iye akanango ikhazikitsa kuti chikhale chokhazikika osetiso za temporary ndi imene ndi stage yomwe ife tili pachuma ndi pamene anthu okwera mboma anayenera kumagwiritsa ntchito osati chifukwa kuti tili pa mavuto. Nkhani ya galimoto yomwe anzawo aja budget statement ya 2022 ana ngakhale sadazichite koma nona ngati kuti they were more decisive kuti fleet management policy kungoisinthiratu chifukwa ukuku ku travel kumadya ndrama zambiri ikoza kupulumutsa ndrama titati takonza mbali ya kumene kuja ndikuchepetsa chipsinjo kwa Malawi amene amakhoma misonkho. Ndinenso mwinaso chinthu chimene ambiri sangachitchule. The presidency is unnecessarily bloated. We don't need a second vice president. It's an unnecessary expense, unnecessary burden to citizens. Ziganizo zopanga kundale tiyeni zilipesana kundale komweko tisamachetengeza zokambirana kundale kukayika chipsinjo kufokolosera dziko. Chabwino mwayamba mwino tibwerenso kwa inu posachedwa pompa Milward Tobias komanso ena tilepo ndemanga pa zimene mwalankhula koma tisanatero tipite kwa atolankhani athu zikuoneka kuti atolankhani athu ena apa akonzeka. Sam Kalimira kuchokera mu mzinda wa Mzuzu wadzuka bwanji? Neya ndadzuka bwino kuno kuli dzuwa anthu ali pikitipikiti kuyamba kuthamanga kuti tsiku la lero likhale lotani. Ndili ndi anthu awiri kuti ayankhule mwachidule kwambiri kutipekenso mpata kwa ena kuti athenso kuthirapo ndemanga. Atsogoleri, nkhani ndi imeneyi budget mwayiona bwanji? Ine ndinene kuna kuti budget iyi popeza ndi anthu amene tinayika kuna kuti azidiyang'anira ku parliament kuja ndipo anduna ali responsible azachumawo. Choyambirira ndinene kuna kuti tayilandira koma pali zinthu zimene titha kuziyang'ana mwachidwi ngati pali kuthekera kozisintha zitha kutheka chifukwa nyumba mwako umakhala ndi zochita. Sumagula nyama kapena nkhuku ufa mulibe ayi chifukwa sizipindula kanthu sizitanthauza kanthu umangoyarukapo. Ndiye ifeyo angati Amalawi pa status imene tilipo pa nkhani ya zachuma kukweza kwa misonkho titha kuitenga kuti ndi nkhani yabwino chifukwa chichi chimene ndiyenda kuyambirira chichi. Komano misonkho imapweteka ngati palibe chimene misonkhoyo ikuchita titasonkha misonkhoyo. Ndiye ifeyo kumbali ya mmene apangiramu tikungofuna kuna kuti ma areas amene amakhuza Malawi osati amene analembedwa ntchito ndi boma koma Malawi amene mwezi ukatha salandira china chilichonse misonkho imene timasonkhayi yena kuti imfikire ndi chitukuko chimene iye amayenera monga fertilizer mafuta wazipezekabe komanso mitengo ya zinthu isafikire nkunena kuti mpaka na munthu azimva kuwawa ayi. Komanso forex iyo chifukwa wa business ndi amene amayenda kumaka abweretsa chuma mziko muno. Ndiye forex ngati izipezeka fertilizer azipezeka mafuta azipezeka kusonkha sizivuta iyayi. Ndisaonena chonchi. Atsogoleri, budget mwayiona bwanji? Atsogoleri, budget ili bwino kwambiri ndipo ndithokoze chifukwa panga review from other regime to another regime. Now ife timayembekeza kuti ngati upanga review choncho leya malekano ndi onse amene tupanga program iyi ndife amabanja nde budget titenge ngati ndi banja ukamayendesa sungagule nkhuku pa nyumba palibe ufa nde kuti nzeru ulibe
olo mkazi sangakuyamikire koma chachikulu ugulekayo ufawo David zimene kufuna Malawi anthu bomali ligule ufa ndi chani ndipo tikuthandiza zanji chimene tikuthandiza nchoti apange zofunika kwambiri ma necessities a Malawi ndi chani mafuta apezeke fertilizer apezeke chakudya chipezeke chichonse chikhale muchimake ndi akamakweza zinthuzo ife sitimva kuwawa chifukwa zimakhala zizigwira ntchito koma chachuluka ku Malawi kuno ndidyera osatinso ku Malawi koma ku Africa kuno chachuluka ndidyera China 1970 it was poorer than Malawi koma Malawi is still poor. China inapita pasoko. Why? They raised misonkho ndikupanga zofunika zanthuzo panopa China is among of the superpower governing countries. Koma ife ku Malawi kuno tikadali chomwe chije umphawi chifukwa timadyera umphawi papa chifukwa ngati akukweza misonkho munthu wamboma amene akulandira ndalama zochepa kaleyo ndemu mukhapeso ni msonkho umenewo apanga chani munthu mphawi ndekuti osauka akusaukirabe olemera akulemererabe chifukwa amene akupanga ndalama zambiri palibe vuto pamenepo is straightforward ndeti tenge ngati banja sungagule nkhuku ufa mulibe komanso china chofunika abomawo ngati akupanga review budget ya nzawo akanakweza kaye ndalama za mboma so that to accommodate kuti zinthu zimene zikuchitika zichitika chimozimozi sitikudana nawo we are 100% sure Peter Mutharika sangapange Professor Peter Mutharika sangapange zofoyira yayi tikuona my genuine answer is a lawyer by profession sangapange zofoyira yayi Enoch Chihane is a politician. They have to sit down and consolidate these things. Plus Mwanamveka, we trust him and there's no problem. They have to consolidate waganize anthu ochigwira ntchito mboma akufa kale kupha munthu wakufa kale sindikuziwa kuti kapiganiza chani kale ifeyo maganizo athu omweyo singapidia pamenepo ifa Malawi we are happy koma akanaganizira munthu wogwira ntchito mboma akanaganizira fertilizer mafuta amene ayambira kupezeka azingopezeka choncho chakudya chizipezeka pansika chosika no problem ndithu toleya malekano ndi nzanga Bayana Chunga. Have a good day. Thank you. Ndinzano Bayanayo ndi wanga chabwino leya ndi mene ndinga malizira ine kuno ndachitatu awira uyu amenewa mundiole kuti mwina make itapange mbali zina ndathokoza kwambiri Masamu Kalimira kunzuzu kumatemerera mulinda nzano kuno mulinda nzano amene onde athu ndiperekera moni yatokoza azikoma kwambiri kulankhula kwa Malawi kumeneko wayana tisanapite mwina kungothira ndemanga limodzi zimene alankhula Malawi ndi zimene analankhula Amirwa Tobias komanso Betha Bangala alankhula zambiri ndinabwera ku nkhani ina imene anayankhula zokhuzana ndi MRA komano ndimaona kuti tisunthe kumeneko tibwereno pa nkhani ya kukweza kwa mataxes Malawi kunjaku akudandaula kuti yayi tinali kale pa chipinjo zinthu zinakwera mitengo ndikukaonjezeranso kuti mpaka na landlord azidulaso msonkho definitely ndeuda landlord akweza nyumba kuti azipanga cover pamenepo mpaka na kuicho sapa 25% kuibweretsa pa 30% anthu akachita masamu akumaona kuti ya salary yathu tusu kuti so yakwera papai yatsika mwina ndi about 15 ena akumaona choncho 15,000 ndi zina zotero mwina pa nkhani yonjezera misonkho ndikuphatikizanso ndikupanga introduce misonkho ina pa zinthu zina ndi zina ukuona kuti nkhani imeneyi isokoneza bwanji umoyo wa Malawi pamene boma likufuna kupanga recover zinthu zina ndi zina nkhani ya misonkho ndi nkhani yopasa chidwi chifukwa chonena kuti sikuti ndife oyamba kukhala ndi misonkho pa dziko lino lapansi misonkho inalipo ngakhale nthawi ya baibulo timamva ndithu za misonkho ndipo nkhani ya misonkho anthu generally samayikonda. I don't think you just come there and say no ndiduleni ndipo ndapa zanga chuluka tamandonjezera mandula zinga 20% taonjezerani. I don't think kuti anthu timafuna kuti wina tichite naye share ndrama zimene tazivutikira kupeza including government. Ndiye generally ndifuna ndipereke premise yonena kuti taxes are not popular by nature. Koma
chimene chimapangisa justification ya misonkho ndikagwirisidwe ntchito kamisonkhoyo. Misonkhoyo pakakhala mukugwisa ntchito bwino, anthu akuona kuti zinthu zikuyenda, amati it's worth it. Ndiye practically sono ndilowe ku nkhani ya misonkho imene mwakamba. Ndi fotokoze motere kuti vuto la ku Malawi kuno ndionera kuti amene amapereka pay as you earn ndi anthu ochepa. Andi zulo ni mamuza wina, I think timacheza ndi wanda, manena kuti you almost feel in Malawi ngati kuti you are penalized for being successful. Kuti iwo kumbukirani, iwo amene azilandira kapena akulandira 10 million above, I think it's almost 40% almost close mina mathamangisana kuti ndalama iwe ngati ukulanda 100,000 kwacha ndito almost 50,000 kwacha ikupita kuboma. 40%, almost 40,000 ikupita kuboma. Then ukaphatikizirapo zina ndi zina ma obligations zena ufuna kupereka za pension ndisa kupesa zonena kuti mukugawana chikatikati ndi boma. Ndiye uona kunena kuti alipo anthu ena amene mwina akupanga ma business salipira msonkho ina liwonse. Ndiye imakhala ngati kuti iwo amene afuna kupanga zinthu zachilungamo m'Malawi muno, iwo amene they've worked so hard, sometimes they feel like they're being penalized. And chifukwa chake kumatuluka nkhani ja evading tax. Muzaona kuti anthu ena amathawa kuti ine ndi msonkho wona nzanga uyu msonkho samadula. So tinakayesesa kuti misonkhoyi tipeze njirabe yonena kuti tax base izikula isamakhala anthu ochepa maka iwo mwina amene agwira ntchitonso to get somewhere kupeza kuti amene akudulidwa soko mbiri. China chimene mafuna kukamba pa nkhani ya misonkho ndionena kuti izi zimakambidwa bwino on paper, koma implementation is not as easy. Kumbukirani nkhani for example ya tax yokhuzana ndi landlord, ninanena apo kuti tikumbuye kwa TPP adayesa, it was a very unpopular move then. Panopo timva chifukwa landlord amene ndikunziwa ine samafuna kuti alipire msonkho, samafuna kuti agawane ndi boma. So it's either mpeza kunena kuti malandlord aja mwina aipanga push that adjustment, that tax to the tenant. Ndiye kuti mwina iwo amene akukhala nyumba azilipira sopano ndalama zambiri, landlord akakwiya nayeso nkuonjezera. Mwaona zimenezo. So within mwina mwezi kapena miezi iwiri tiyamba kuona ma practical implications ama tax regime changes amene ayankhulidwa ndi amwanamveka. On paper nthawi zina zimangomveka, it's theoretical. Ni ma economist mena kuti fotokozera, by the way ningokonza nthawi janimati mwaimva introduction iyo ni matanthauza introduction ya inuyo kufotokoza introduction ya Abangala osati introduction mena napereka ineyo yayi kuti she's a well decorated economist. Ndiye muona kunena kuti ma seconds. Okay, then maliza motel ma taxes energy ametu kwa kamba nkhani for example ya business I would have loved kumene koko tinakaonesesa kunena kuti anthudi akupanga zona kuti kuli enforcement MRA igwiredi ntchito masiku ano anthu amapita mashopu amwenyewo ngakhale so mashopu a Malawi amanena kuti TV mugulisa bwanji 400,000 fukoma mukakhala kunena kuti simufuna ulipira msonkho, simufuna receipt mutakuitenga mwina 3 hands. Ndio mati asa I can save 100,000. Ndio manena kuti ai musandipase receipt. Chimene chuthandauza nchona tikubera boma lathu fuka ndalama zija zimene zipite ku misonkho yathu zikathandiza kugula mankhwala ku chipatala ndi zina zoterozo. Koma mavuto ndionena kuti amalawa anafika size yomanena kuti why should I pay that extra 100,000 pamene ena akungoja kuboma. So tiyeni titunganya misonkho tichite hold very carefully, ndipo aboma you can easily become unpopular. Anthu akangoona kunena kuti misonkho imene mukudula panopoyi imene mutadule sikugwiritsidwa ntchito bwino. Chabwino ndathokoza kwambiri Madam Betha Bangara. Inu ndemanga yanu ndiyo tani pa nkhani ya misonkhoyi? Ndinamva munakambapo nkhani ina kuti anakatha kuwunikiranso nkhani ya maphunziro ndi zina zotero misonkho pa anthu ena. Inu mwina nkhani ya misonkho, the budget introduction of taxes and adjustments in several tax brackets, how will these tax hikes affect low and middle income Malawians? Ndimene ndingogwirizana ndi achunga kuti dziko likakhala kuti likuona kuti misonkho imapita apa, misonkho ijasikhala yopweteka, komanso tikaona kuti dziko likuyesetsa kupanga create my opportunities. Mena nanenera Tobias poyambira kumene ndinamvera kuti dziko likamakuka likamakhala kugwira ntchito tikuchuluka, komanso anthu opanga business akuchuluka, ndi ma business aja akukwera.
kutolera misonkho sikukhalanso chipinjo chifukwa opereka misonkho amakhala ambiri. Ndi tikamatero sitimapanganso burden omwewo amene akupereka peyiya aja kuti msonkho awo dzingokwera dzigawana hafu ndi boma. Chifukwa kuti pamakhala njira zambiri zotolera misonkho, pamakhalanso ndondomeko zambiri zimene anthu amatsata. Kumalawi kuno tizimakhala ngati zovuta chifukwa chokuti ambiri formalization sinachitike. Zinthu zambiri zili informal ndithu mmene akunenera kuti munthu kangoona kuti ukukundidzilipira msonkho kutengera ndi mmene chuma chilili umangochoka. Umene umaine kuti uzilipira msonkho kuja mwina ukhaokha amene ali pa ntchito zovomerezeka amakhala kuti alibe kothawira. Koma ama-business ali ndi njira zambiri zimene amatha kuzembesera chifukwa chokuti formalization ndi digitalization ndiyo thangati kuti yocheperako. Mmene tikudandaulira zimene anenena kuti landlord amene akumudziwa amafuna kuti asapereke msonkho. Kunjako zinthu zathu izi zinthu zabwinobwino amadziwa kuti ndimalipira sitereti ndimalipira kaya chani zonse zija zabwinobwino ndithu ndipo anazimvetsetsa. Komanso zimafunika kuti ziziyenderana ndi mmene bomanso likuperekera ma services ake. Komanso ndinene kuti muja ndinanenerapo kuti ndi chinthu chabwino kuti achepetsa mwina zimene anthu ena amatenga. Koma dziko la Malawi ndi limenenso lili ndi ma tax waivers ambiri. Ndi kumene kuchitako timaluzanso ndalama zambiri. Tikaonetsetsa mwina kungoti munthu pamene ali mboma kaya maudindo ena ake ndiye kuti akubweretsa magalimoto kaya ndangati opanda msonkho, kapena mwina ena ake pali mwina anthu azathu azamalamulo ndiye kuti enanso ali ndi mulingo umene amapereka opanda msonkho. Koma ngati dziko likudandaula chonchi tikubwereka ndipo dziko tikunena kuti likupanga bleed. Kodi ma tax waiver amene tili nawowa ndi woyenera? Papa ndinaona ngati budget isinaunikire kwambiri chifukwa ngati ayekama takhala tikukambapo kuti kuli zambiri kuntunda kuzimene timayeneka kuti tikanathothola. Ndikuona kuti kodi tingatolere ndalama zingati chifukwa ndikukhulupirira kuti anthu amene amalandira zimene zizi amvetsetsa ndithu kuti panopa sitili bwino ndipo chuma chathu sichili bwino tikuyeneka tikonze. Za ulere zimene anatipatsazi bwanji zitayambira kuntunda kunena kuti ineyo ndi msonkho uwu iye ntizilipirani. Akonze kuyendera ku parliament chifukwa aku parliament nawonso ali ndi maweva ambiri. Kumene kujako titakonza tivomerezane ngati dziko kuti zinthu sizili bwino. Ngati tikuyenera kukonza tikuyambira pati tisangokweza misonkho timavieti timachanchani koma tiyeninso pamene palipo tipweteka ifeyopo nafeso timve kupweteka koma tikonze ndithu chikali chichi tupsha tonse tifinye limodzi kuti tiziyendera limodzi. Mwina ndilero Lea Mwansanga ena kambapo mfundo hapa akuti the policy that allows public officers to buy vehicles 10% after using them for 4 years should be abolished. Mudziwa akula boma wakandi galimoto after 4 years mapesa kuti akuigula mwina mtengo wozizira 10% ndoti ngati nakuita 100 million akuitenga pa 10 meter. Ndi akuti magamoto ena umaona kuti they're still in very good condition. Now if you as a poor country can we afford this zimenezo? Mwandikumbutsa achunga nthawi ya nominations ija Wanda ndi Brian ankayankhula kuti mwaona chigalimoto chakwera make chaircho nde anazanena kuti chigalimoto chimenecho akamamaliza temu yawo akupita nacho. Ndi chigalimoto chodula ndithu ndi chigalimoto chapamwamba. Sikuti ndiwoka alikonso anthu ena kubomako. Mongo wonjezera ifeyo ndisamalawa amene timagula galimoto ya 200k ku Japan ndikumanena kuti ndi yankawani. Chifukwa chani timafuna kumpatsa munthu galimoto yoti anayiyamba yekha 00 mileage ili pa 150 ili pa 200 nkunena kuti agule pa 10%. Siku zozo kuti amene anabweretsa polisi amene ndi ndani koma zikutipweteka Malawi koma ndimenenso chuma chathu chilili ndingogwirizana ndi achunga izi zikadayitsa ndithu. Yomaliza Mwansanga ena kuti kodi the proposed taxes, while government is trying to revamp the economy, have they considered the retired person who are paying certain rates? Malawi Housing ground rates, Blantyre Water Board, Eskom andichakuja titani ife pamenepo ife retired akunena ndithu ngani chati makamba icha nena kuti reality yamba upanga sync quite soon akamba upanga implement ndithu ujeni imeneyi ndotobeko yaza chuma imeneyi.
ayi ndithu ndikukhulupirira kuti takamba zambiri. Milward Tobias, mawu anu omaliza pa ndondomeko ya chuma imeneyi. Zomwe ananena kale anzanga kuti izi zomati kupita mu shopu iyayi ngati ufuna mtengo uwu opanda receipt zinenera kuti chifukwa nthawi ina ndikumbuka MRA ina ndi reform oti katundu akamabwera katundu ambiri amene mampeza mu shopu amakati adachoka kunja amadutsa pa border pomwe makhala MRA omweyo amene amadziwa kuti container yakuti munalo katundu wese ndrama zakuti amene akumadziwa kuti chithunzithunzi ndithu khala nacho kuti tiyembekeza kuti msonkho tidzatolera mmoteri koma ndethawi inake ndikumbuka kuti reform imene inalipo amayika kwa mafasitela kuti azitha kumaoneka zinthu ngati zimenezo koma sitiudziwa kuti zidafika pati kuti mpaka na panopo munthu amafunsidwa ngati ufuna mtengo wotsika sulandira risiti ngati ufuna mtengo woti ndekuti utoeka risiti nawo munthu aganiza pakati pokhala okhulupirika anzika yokhulupirika yokhupa msonkho ndi kupumutsa ndalama zoti akagule ndiwo ku nyumba. yachepa nthawi 20 seconds mungomalizitsa pepani. I think namaliza ifani maliza ena magana kukhulupirika amaona kuti malonda awo sakuyenda chifukwa wina kaya kumapereka mtengo sa charge msonkho ndi malonda ake makasimala apita kumene kucha ndi zimasokonezano anthu amene anachita bwino akanakhala okhulupirika akanagulitsa katundu mokhulupirika bwinobwino. Chabwino tathokoza kwambiri. Dr. Bertha Bangara Chikadza, mawu anu omaliza 30 seconds. Ineyo ndingonena kuti budget tayilandira budget iliyonse simakomera wina aliyense imakhala ndi zina zotsamwitsa imakhala ndi zina zokuti ndi zabwino ndithu koma kutengera ndi mmene chuma chathu chilili tikuyenereka ndithu kuti mwina apapa tiyalole atere koma pofika chaka cha mawa tione kuti kodi zimene zingabweretse kuti chuma cha dziko lino chikwere ndi ziti nde ifeyo ngatayekama maso athu akhala patsogolo ku budget ina ifa chokuti mwina iyi anayipeza kale ndizotsamwitsa kale zambiri ende adandaula kwambiri ndi pali zina zimene zikuchitika zomwe tikuona kuti mwina siziyathandizira bwino kuti ayendetse chuma chibwinobwino koma kupita chitsogolo zija tapemphazi mwina ataunikirapo kuti pomafika budget inayo tidzaone kusintha kumbali ya misonkho kuti tonse tikonze zikoli. Chabwino tathokoza kwambiri. Achunga 20 seconds. Tipange diversify revenue base. Izizo mangodula na misonkhozi may not be enough. Tieni ku mining kuja ku tourism kuja tiunikeko on a serious note as a country. Chabwino tathokoza kwambiri. Munaiwala onena point kuti iya anthu amboma kumatenga magalimoto nkumapita nawo imeneyi so ichotsedwe. Funodala ndi gulu ayi koma titeteze chuma cha dziko. No, we can do better. Ayi apanso ndi mmene tamalizira program yathu yakulinji pano pa wireless ya Times. Ndikuthokozeni nonse amene mmatsatira programu iyi pa wireless komanso pa tsamba lanchezo Times 360 Malawi. Ine ndileya Malekano. Ndithokoze nonse amene munali nawo programu ya Milward Tobias, Dr. Bertha Bangara Chikadza komanso Sam Kalimira ndi Wayana Chunga. Ine ndileya Malekano ndikufunirani tsiku lopambana mwakoma nonse. Club Junta, building better Africa.